Bouira, yesla akka, yesla f Ǧennet Lfirdaws, acu-tt akka Lfirdaws, yesteqsa acu-tt akka Ǧennet Lfirdaws-agi, rrutba-agi, inak rrutba ɛlayen akk lǧennet, Ǧennet Lfirdaws, yebɣa ad d-teḥkuḍ cwiṭ Ǧennet Lfirdaws. Ṣṣifat, a Lḥaǧ, Lfirdaws-agi, ar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yehder-d, yenna-d belli lǧennet d ddarajat, yeɛni amek i qqaren tura, d ṭṭabaqat, yeɛni tagi teɣleb tagi, tagi, u kul ma tagi. Ccɣel am akken d les étoiles. Les étoiles, swaswa a Lḥaǧ. Neɣ ma d-tiniḍ, nekkni ɣur-neɣ, yeɛni les escaliers tettaliḍ. Kul ma taliḍ, kul ma yella lǧennet xir tin akken yellan s wadda. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d: الله فاسألوه الفردوس الأعلى. الأعلى. فإن سقفها عرش الرحمن. Inna-k ma yella testeqsam-d Rebbi, yeɛni lǧennet, seqsimt ad wen-d-yefk lǧennet akk yeɛlayen, tinna mu iqerben ar Sidi Rebbi. Iqerben ar lɛerc n Sidi Rebbi. Ncallah Rebbi ur yettḥram ara s Lfirdaws-agi l-aɛla a Lḥaǧ, u d wigad-agi i ɣ-d-yettmeḥsisen ncallah. Tagi, yeɛni, i d-yenna Nnbi ucbiḥ, teɛlay, teqreb ar Rebbi, teqreb ar lɛerc. U Rebbi deg yiwet n ṣṣura, yiwet n ṣṣura mu qqaren Surat Lmuminun, ihder-d ɣef ṣṣifat wigad, yeɛni, ay kecmen ar lǧennet-agi. Iqqar-d: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون. Ttafaqen lɛulama belli ṣṣifat n ahl lǧenna-agi, n Lfirdaws-agi, yedker-iten-id Rebbi di tṣurt, yerra setta n ṣṣifat. Tamezwarut, d widak, yeɛni, sɛan, amek i qqaren, umnen u sɛan lxucuɛ di tẓallit-nsen, ttaken-as azal i tẓallit. Taẓallit d nettat i d lsas n lǧennet-agi. Xaṭer s yis ad tqerrbeḍ ar Rebbi, s yis ad testeɛrfeḍ s Rebbi subḥanu, d-tiniḍ Allahu akbar, subḥan Allah. Widak kadalika a Lḥaǧ, yeɛni ur ttḍeyyiɛen ara aṭas n lweqt-nsen d ayen, yeɛni, ur sɛan ara lmeɛna, meqqar lleɣw nekni. Muɛriḍun, merra merra ad iqeṣṣer akkagi, walakin mačči kul ṭul lyawm ad tafeḍ deg yiwen umkan, iruḥ ass-a, iruḥ azekka, iruḥ akka akini, akini ad nenneq lweqt. Lmumen-agi i yebɣan ad yekcem Lfirdaws, Firdaws, ilaq ad tḍeḥḥiḍ cwiya, am yeqqaren: ألا إن جنة الله غالية. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. Inna-k teɣlay cwiya, merra merra, ur ilaq ara ad iḍeyyeɛ lweqt-inek, umi qqaren lleɣw, ay d awal, ḥaǧa ur yesɛan ara nnfeɛ. Lamer wis tlata i d-yerna Rebbi subḥanu: والذين كذلك هم للزكاة فاعلون. Tid n-nna zgelina, nṣuṭat: والذين هم للزكاة فاعلون, ay wid yefka-yasen-d idrimen, ttɛecciren, ttṣeddiqen, sɛan ṣṣifa-yagi i telha mliḥ. Kadalika wigad iḥafḍen ɣef tnefsit-nsen, ur xeddmen ayen iḥerrem Rebbi n lfawaḥic, ttruḥun ar ayen iḥell Rebbi subḥanu. Tameṭṭut-nsen n leḥlal i sen-d-ifka Rebbi, ttektafin s lḥalal kan, ur ttḥewwisen ayen iḥerrem Rebbi, ttwalin ay iberdan irkelli, yeɛni yumsen a Lḥaǧ, ttruḥun ayen, yeɛni, zeddigen, ttektafin s tmeṭṭut leḥlal-nsen. Tagi d ṣṣifa tani tis rebɛa i sɛan. Kadalika, والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Ur setten ara taɣawsa n medden, ur setten ara mu qqaren akkagi n imdanen, wigad, yeɛni, ttaken azal, ma yeslef-d taɣawsa, iḥrem ad tt-yerr, ma yeslef-d akridi, iḥrem ma t-yerr, u, yeɛni, ur ḥemmlen ara ad awin ayla mačči d ayla-nsen a Lḥaǧ. Wagi d ṣṣifa tani xemsa, ṣṣifa tis setta, walakin mliḥ acu i rumarkan lɛulama a Lḥaǧ. Yebda Rebbi ṣṣifat n ahl lǧenna-yagi n Lfirdaws s tẓallit, yekfa-tt s tẓallit. Yenna-d: والذين هم على صلواتهم يحافظون. Yebda والذين، yeɛni الذين هم في صلاتهم خاشعون. Tebda tẓallit, tekfa s tẓallit. Yenna-d kadalika wigad yettẓallan amek ilaq, ttaken-as, yeɛni, lweqt-is, ttbeddan, يقيمونها, s lxucuɛ-nsen, d wigad-agi i d ṣṣifat. Win yesɛan ṣṣifat-agi a Lḥaǧ, wigad-agi mačči d lḥaǧa, yeɛni, aṭas a Lḥaǧ, walakin akka, merra merra d ttahawun, merra merra d ddunit, merra merra lɛebd, yeɛni, yeskerkir-it-id cciṭan ar ubrid-is, afagi Rebbi subḥanu iqqar-k: ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Tabaɛem ara, yeɛni, les pas n cciṭan, tuɣalem-d, ma yella tɣelḍeḍ cwiya, maɛlic ad d-yuɣal yiwen, yeɛni, ar ṣṣifat n Rebbi subḥanu. Ncallah ad nedɛu Rebbi wakken ad nili من أهل جنته الفردوس, ur ɣ-yettḥerrim ara Rebbi s lǧennet-agi-ines, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.